Perkenalkan, nama saya Lutfia dengan NIM 242411201. Di sini saya akan melakukan pembuatan video yaitu batuk efektif dan penapasan dalam. Baik Ibu, permisi, Ibu bisa duduk terlebih dahulu. Lalu bantalnya saya letakkan di sini. Tangan Ibu yang satu memegang dada, kemudian tangannya satu diletakkan di bantal. Baik Ibu, selanjutnya saya minta kepada Ibu untuk tarik nafas selama 4 detik, lalu ditahan selama 2 detik, kemudian dihembuskan sembari mulutnya dimajukan ke depan atau monyong ke depan. Bisa diulang lagi. Siap, saya lakukan. Ibu bisa pegang ini, nanti sekutumnya bisa dibuang ke sini ya. Baik Ibu, saya minta lagi untuk tarik nafas selama 4 detik, lalu ditahan selama 2 detik. Dimulai. Sekali lagi, lalu sekutumnya bisa dikeluarkan ya, disimpan. Ini Bu, Ibu bisa lakukan mulutnya. Oke, baik, sini saya bereskan terlebih dahulu. Bisa letakkan lagi. Baik, itulah tadi pembuatan video pernapasan dan batuk efektif dan pernapasan dalam saya. Saya akhiri dengan ucapan terima kasih.